Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nantaron orang awak orang tiaka sadonyo di mana saja berada. Lah banyak pula komentar di Facebook ko di grup awak iko kini sana nan mengatakan bahwa kok medoret ajo di Bukit Nyunyong tu bikonyo tutu ajo lah. Bitu nyiliau nyen dun sana nama giah komentar cako Komentar iko ndak cia orang nama nyampe no sana tapi ada 2 jo 3 atau mungkin lebih. Itu menunjukkan bahwa ada kekhawatiran yang cukup tinggi terhadap maraknya orang bercewek-cewek secara vulgar di atas bukit tersebut sana sadonyo. Kekhawatiran itu bahkan berkembang lebih jauh sana. Ada pula nan mengkhawatirkan bahwa kok padian itu terjadi jangan sampai sado orang kone dak bencana beko. Jangan sampai bencana pula nanti boleh negeri awak beko ada berbuat dosa orang di situ. Ada pula nan berkomentar serupa itu sana. Wallahu a'lam bisawab, jangan sampailah hendaknya ya. Dek karena itu yo marilah kita bersama-sama mencegah bersama-sama langkah-langkah nan bisa awak lakukan. Serupa nan ambo kecaan petang, awak bisa memasang peringatan di situ. Awak bisa memasang rambu-rambu peringatan, perhatian, segala macamnya di situ untuk mengingatkan agar anak-anak muda kita jangan sampai berkelebihan bona di atas bukit itu. Cik lain nan bedonya sana de bukit itu kan indah awak seorang nan punya deh. Serupa nan ladeng kecaan petang dalam video tentang batai-batai tiaka. Kemungkinan besar bukit tu berbagi wilayahnya. Nan madok kawak mungkin ia boleh masuk ke tiaka, tapi nan sebelah eten mungkin masuk ke negeri nan bolaken pulo. Ndak awak sado nan punyo dah. Kemungkinan besar. Kok salah ambo tolong dikoreksi ya sana sadonyo. Lebih-lebih kalau inyo lalu dari Tanjung Batau, dari Jonjang nan ada di Tanjung Tau tu kan indah negeri awak pulo nan buat deh. Orang balik eten nan buat kok kiun nyo lalu di situ nyo ngaji-ganji perangai nyo di ada orang banyak tentu ndak bisa pula awak koreh bona deh. Sebab itu kemungkinan indak wilayah awak dan nan buat kurenah di situ indak pula anak-anak awak deh. Jadi yo agak kamari bedo pula awak sana. Anang kini ko awak mulailah dari anak-anak awak ajolah dulu. Dari anak kemanakan kita nan ada di tiaka, awak ingat-ingat enjuo di rumah, kok di maju bersuo. Awak kata enjuo toru, kok kalian ayak ke bukit, ayak ke Bukit Nyunyong, ke Lantai, ke Puncak Batu Putih, ke Batu Rajo. Iyo tolong dijago juga nan sengenek tu. Nan seketek itu kesopanan, alu jo patu, raso jo pariso. Jangan sampai ndak berpagar, porak. Jangan sampai ndak bapa matang sawah beko. Nan kalian yo anak muda. Tapi walaupun anak muda benar kan terikat jo peraturan. Terikat jo aturan-aturan, norma-norma je masyarakat, aturan agama awak, aturan kesopanan. Jadi itu aja lah kah dulu Awak mulailah dari awak dulu. Nang kudian-kudian tu beko ko pula beko awak cari pula akak untuk mencegah jangan sampai terjadi pulau anda atau ruhe selama ini tu kok iyo ka poi ka berjalan-jalan ke bukit iyo nan iyo wajo lah ko jo anda anak-anak kita kemanakan kita generasi muda kita jangan nan ganji-ganji ko jo anda jangan sampai nan di luar batas andaknya akan begitu harapan kita bersama. Sebab ada pula gorah dari salah seorang dusana kita dan ada di grup, ada pula gorah ke sana yo. Jangan dimasuk menati. Ketika ambo mengusulkan untuk membawa menanam bibit tanaman untuk ditanam di atas bukit, banyak salah seorang sana kita bergorah dalam tanda kutip ko ya. Jangan sampai ada pula menanam bibit urang di atas dan ko itu nilai ko dalam rangka gorah ko sana. Tapi kan sabonanya tujuannya kan elok. Kan itu. Tujuannya elok jangan sampai terjadi nan indak-indak beko ni dang wari awak jangan sampai awak sadonyo kone akibatnya beko sebab bencana kini sedang banyak jangan sampai nan berbuat ndak wara do tapi nan kone akibatnya banyak
kasadonyo awak kone akibatnya. Jangan sampai macam itu anda. Baik itulah kira-kira sana, kalau lebih atau kurang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.